Mi pare intesu qualcosa. Aghju da fà sente. Abracadabra! Unu, dui, trè per mè! Sì, Donatella! Manca appena! Avete già fighjatu chì c'era lì? Ci simu tramutati è basta, avemu dirittu. Ghjè a prima volta chì pudete liscià una scena. À dì liscemu, si ferma a duana quà. Si demu un indiziu. È vicinu, vicinu. Saccu di locu, un veru locu à l'abbandonu, cum'è i filmi. Ma tù ai amparatu à parlà, ùn si dice micca toccu di locu, si dice chì bellu locu, è po chì sò i filmi, si dice i filmi. Sè tù a dici, in tutti i casi, hè oscu. Venite spessu quì? Ogni ghjornu, fora s'ellu hè tempu aghju. O s'è ùn avemu troppu duveri per a scola. Mai troppu duveri per a scola. Sì tutti appena tutti, ùn capisci micca i furbi. Sò bella più astuta chè tè. È eiu m'appiegu quandu facimu duveri. M'appiegu quandu facimu duveri. Vai, ti l'ai à pente. Ai capitu un ghjornu chì a scola ghjova. Salute, o Birbanti! L'avete vista a mo nova mossa? Sì, voli, torna tù. Nunda, nunda, aghju ghjustu à mustrà a mo mossa. Po, po, ùn sò chè la fà. Stà à sente, Muccicò, s'è no avemu bisognu di tè, ti chjameremu. Eh, va bè. Ma cumu impari? Ùn sì micca bravu. Ùn vulete chè ghjucà cù noi. È eiu ùn ghjocu micca cù i piucciuli. Ah, sì tuttu u mondu face cusì, più nimu ghjoca cù nimu. È eiu sò più vechja chè tè, è Mimì hè più vechja chè tramindui. Fighjate stu cascione, pare quantu un pirata. Chì stranu, ùn ai mai fattu casu. Ùn ci tuccate micca, hè carcu di rughjina, poi chjappà u tetanu. U tetanu hè una malatia, è i musculi si stringhjenu sinu à fà schiappà l'osse. È mori cusì. Scema dicu, allez, aprimu stu baullu. È s'è ùn sò troppu figu? Vedi, sò troppu figu, u visu sì tù. Figu! Nantu ci sò i microbi, qualchì impesta frimonda. U più sicuru chì ùn ci hè nunda nentru. Avà, avà, ùn t'avè. Avia dettu, ci hè nunda nentru. Mi si pare, mi sentu stranu, vecu lumi fondu. Cumu si n'eramu assurpati. Hè più forte chè mè, mi pare un altru. Anch'è, anch'è. Chì si passa? Nunda mi pare. Ci hè un odore stranu. Chì guarda quì? Guarda, ci hè una parolla in inglese. Si dice stranu in corsu. Guarda, ci hè in, tù sì out. Hè veru, sì. Perchè ùn simu quì? Purtemu puru à Fifina. A sò, mi dispiace, ma credu chì no simu in periculu s'è no stemu quì. È perchè? S'è no truvemu... S'è no truvemu i nostri tocchi, rischiemu di fà accende, cum'è l'elettricità. Andemu. Ùn si pò fà nunda. Ci hè qualcosa chì ùn avemu micca fattu. U casgiò era già scontratu u muru. Pruvemu. Aspettemu un pocu. Allez, apri. Si vede un lume. Pare a nostra dimensione. Ùn ci simu micca sbagliati, speru. Ma poi sparì tutti i cosi. À cosa ghjucate? Ma chì fate? Ah, nò! Veni in un'altra dimensione, ci simu persi! Vecu, vecu, ùn sì micca listessa, Fifina, chè noi. Ci si dice, pare chì dimensione hè appena sparita. Si dice infinitu numeru di dimensioni, simu cundannati à circà per l'eternità. Mai più ùn vulteremu ind'è noi! Ùn ne sò micca cusì sicuru. Chì voli dì? Aghju capitu ciò ch'ella ghjova a mosca di novu. Ci hè parechji cifri addossu, ma secondu mè quelli chì si dicu, indica un numeru di a dimensione di noi simu. Prima dentru di u cascione, ma eramu, ma ind'è noi marcamu 272, dopu incù a prima Fifina, 10.000, incù a seconda 540. Allora, mostra per navigà in dimensione. S'è appuntu chì possu scrive un numeru in u libru andatu. Magnificu! Vedi chì ancu i più picciuli, ciò. Allez, imbarchemu subitu per a 265esima dimensione. Speru chì ùn ti sì micca sbagliendu, sì. Sò sicura di mè. Si puderà fà un filmu cù sta storia. Filmi! Chì si passa? Pare a nostra dimensione. Ùn ci simu micca sbagliati, speru. Chì 10 anni fà. Appuntu, in chì annata simu? 2014. Face dunque di più di 500 anni chì sò venutu à Sciavolu. È cumu hà fattu per ghjuvà tantu tempu? U patrone era un grande magantu è cunnoscu u puntu debule. È chì hè stu puntu debule? Quessa hè una cicera finisca. Ah, ma chì voli dì? Chì hè da fà? Avete per cumincià per manghjà. Andate à circà à manghjà qualcusella di bellu, un bellu caprettu arrustitu è bonu per principià. Ùn simu micca i vostri sgarbi. Site i schiavi, ma bella sicura chì vo site i schiavi, i disgraziati, chì anu fermatu i so schiavi per l'eternità! Ok! Piantate puru! Avà! Mi si pare smuntuata. Piantate per piacè. Avà, avà mustratu putenza, avà capitu à quale vo misurate. M'avete à ballà u ballu di u tetanu. Basta, mi faticate. Mi piaceria chì vo mi chjamessite gran maestru. Sentu nunda. Gran maestru. Chì bellu. Gran maestru, chì pudemu fà? L'avete detta, andatemi à circà à manghjà! Ma s'è ùn site, vulete i soldi? I soldi mi date, andate à rubà! Ùn avete micca scelta. vita. Pari chì sughjetti portinu scienza. Cacciateli via! Sughjetti maledetti! Torna à voi cù i to fogli. Sicurati o chè? Aghju chì questa forza chì vogliu. Vai micca à a scola. Ùn ci vò più, ùn ci vò più. Ci vò. Mi piacerebbe avè a scola à tutti. Perchè ùn l'hai? Un ghjornu aghju pigliatu un sughjettu à u so casciò, l'aghju micca. Attenti! Piantala sti ghjorni! Cacciateci da quì! Ma ci vole in casa. Aghju u travagliu. Iè, ci hè ora, bonasera. Eiu possu nanzu notte. Cum'ellu hè pazzu què! L'avete vistu? Hà fattu l'incendiu in verde. S'è ùn avete schisatu, mi n'anemu. È perchè i soldi ùn mi veni? Torna tù cù i to fogli. Aspettate, eiu cuntinuu à crede. Vedu chì una, mi pare chì a ghjente veni à traversu à mè. Cumencia, ma mi manca appena st'affare. Eiu, ancu à mè, mi pare cusì. Sò cuntentu di truvà ti. Quandu sò ghjuntu da a scola, aghju vulsutu truvà a mamma, di più, hà cuntinuatu à stà à sente a televisione, quandu s'ùn c'era, aghju insistutu. Mancu hà tiratu l'ochju, hè diventatu invisibile. Hè vera, allora? Sì ùn mi dite nunda, ùn lasciu tuttu pur terrenu. È troppu brava! Chì mi piglia? Ùn hè u mumentu di ride. Sì una burla o chè? Sì una burla! Vi ricurdate di quelli di a camera piatta? È fà colpa à a ghjente. È bè, aghju dumandatu, chjama prima i mo amichi per dà una manu. Non, mais non. Ah, c'est pas...